Halleluiah. Shalom. God is good. All the time. God is good. Tua hoih Pasian khutbetna pia masa ni leh. Nuam hang ei, kal khat sung tawntung i biak Pasian in ah, mimal khat ciat, innkuan khat ciat hong tonpih in ah, tuni in ah hih lai munah ama min phat khawm thei ding le biakpiaknate nei thei dingin ah Topa in nuntaknate hong kem lai, mate hong hawi lai, thupha hong pia ahih manin ah i biak Pasian tungah masa pen in ah lungdamna ko masa hang. Tuma cih mah bangin ah, lasak i zak mah bangin ah, a kha tha bek mah tawh a kinungta, a kisem zo ahih manin, i nuntakna pen second khat cek cih mitphiat kal khat sung nangawn ei khut sungah om hi het lo mate. Tua ahih manin ah hih ciang i biak Pasian in ah hong tonpih in ah, i kum tawh kizui in kum bang zah ciang a kum teng tuatto in ah, a nai a ni in ah, a ni a nai in a second in ah tuat lehang Pasian kepna pen sawt lo mahmah, tam lo mahmah ahihna mate a thak in ah, tuma, na kha tha bek tawh a cih tungtawn in ah a thak in ah phawk kik vat ing. In Pa Mung cih mah bangin ah khat veivei ciang i hat lai khawng in ci ni, tangval lai i hat lai khawng in ah ei tha mah tawh ahi mah kisa. Ahi zongin ah, i dam loh khawng ciang ahih kei leh tawmkhat kum khawng a tam pian tak ciang, kei tha tawh hi kei ve, i cih hun pen tam mahmah mate. In Pasian in ah, hong panpih toto, hong hilh toto in, ahi zongin ah, damna thahatna hong piak lai siah zong nakpi takin ah lungdam huai, tai ziahziah, sep ziahziah ding mah mate, suih ziahziah ding mah hi. Pasian deihna sungah i kalsuan zawh ding, ahi zongin ah i cidamnate, i hatnate pen Pasian hang hi cih i mangngilh loh mate, Pasian hong mangngilhsak lo in ah ama dingah i zat theih pen nakpi takin ah, Pasian thupha hi, Pasian hong kem lai hi cih pen, nakpi takin ah tel ahih manin ah lungdam hang. Tua ciang ko zong, i kimuh loh bang a sawt ding tawh kibang dektak mate, kal khat khawng i kimuh kei leh a sawt mahmah tawh kibang. Ahi zongin ah Pasian in cidamna hong pia, in ah vai tuamtuam tawh kimu lo bek, pai thei lo bek hi in ah, ahi zongin ah damtek, kuamah peuh cidam takin ah kimusak kik ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Tua leh hun, Pasian khut sungah tawmkhat thungetna tawh ki-apna nei ni. A nungta kote biak Pa Pasian, Topa tuni ciang nuntakna cidamnate nong piak manin ah na tungah lungdam thu kong ko masa hi. Tuni in ah Topa na tapa na mainuai, na mai-ah na kammal, na hu tawh na mop, thupha na piak na kammal, a vanglian na kammal pulak khia dingin ah Topa, na mai-ah ka din laitakin ah nangma Kha Siangtho le nangma kha tha lo tawh, nangma pilna lo tawh hi zo lo, hi thei lo ding ahih manin, nangma Kha Siangtho in ah hong makaih inla, na deih kammalte, na tate a za a ngai mimal khat ciat adingin ah na deih kammalte nangmah mah in ka muk ka kam zangin ah suakta takin ah nong zat ding thupha nong piaksak ding utin lungdam ko hehpih phat Jesu min tawh na khut kuang muan a sa kiapin thu kong ngen hi Pa Pasian aw. Amen. I mai senpi mante. I ta hi bial bual sei ciang a hua. Senpi kei le hua i let zaw zong tawh kingan. A masa in ah i pawlpi, i motto ci ding hia, i vision, i motto, i Lai Siangtho, a thei lo khawng zong i om khak leh Late 15 tang 1-na, aw, 95. En ngeingai na khial pah. Late nambat 95 tang 1-na, a masa in sim pak nuam ing. Hong pai un, Topa phat ni, eite a hong hu, a hong honkhiapa tungah lungdamna la sa ni. Pasian, i biak Pasian pen i phat ding hi a, bang hang hiam cih leh a hang in ah eite hong hu in ah hong honkhiapa ahih manin ah lungdam a la sa i phat ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian i phat theih nadingin Pasian hoihnate i muh ding kisam a, mate i thungetnate teci pan kik zel ding kisam a, i thungetnate phawk kik kei lehang Pasian in bang pia hiam cih kithei lo ding ahih manin Pasian kiphat thei lo ding. I thungetnate Pasian khat khit khat hong pia in ah hong dawng ahihna pen i thungetnate mangngilh lo i hih manin, aw Pasian in hih ka thungetna, nu le pa te in i tate a dingin ah tate neu cik ahih lai-ah i thungetsaknate phawk kik in ah, aw tun hong hi cih pen tua hun in ah ka thungetsak pen kei siam hang hi lo mate, kei ngetzawh hang zong hi tuan lo, ahi hang ka lungsim sungah ka deihsakna, ka thungetsakna pen tun hih ciang hong tun pen Pasian hang hi mawk ei cih hun khat lai i thungetsaknate kiphawk kik thei mate. Tua pen Pasian hoihna, Pasian itna i phawk theih, Pasian i phat theih nadingin ah a masa in ah Pasian pen, aw, i thungetnate pen i phawk ding kisam a. Tua mah i lasakna kumpi lian pen pan hih zah ciangah kei hong theih nadingin bang hi lel ka hiam mate. Pasian ei pen mawhna sungah a sicip ding hi, i hih hang, i hih laitakin ah a beisa kum 2023 kim lai-in ah Jesu in ah eite tang dingin ah Calvary mual tungah hong sihna phawk lo hi lehang, sang lo hi lehang, tunin Pasian i phat nading thu om lo. Midangte tawh thu um lo mite mah tawh nuamsa in ah tuni in ah i hun manpha hih tengah zang het lo ding a mate. Koi tengah club ah maw, ahih kei leh mun tuamtuam ah i hun beisak ding. Ahi zongin ah tua thu a beisa kum 2020 lai-in ah Pasian in hong sepsakna thu phawk in ah Pasian hoihna kiphat thei ahih manin ah, aw, hih zah a kumpi khat in ah kei hong phawk nadingin mate, kei in bang hi lel ka hiam, i nuntakna kiphawk kik. Nungkal sawn in ah Pa Mung, hua nisuahna lamah Pa Mung in ah thu hong hilh in zong mate, aw, i nuntaknate en kik kei lehang cih, ei le ei i nuntaknate kiphawk kik in ah hi kei lehang Pasian hoihna kiphawk thei lo ding hi cih mate. A thakin ah a masa in, a masa pen in ah hih Pasian i phatna pen bang hang hiam cih leh i thungetnate phawk kik a, Pasian i nuntaknate phawk kik in ah, a beisa i nuntaknate Pasian i hong kepnate phawk kik a, Pasian i phat den ding. Kal khat sung hong kepnate, zan ni nungkal a hong kepnate mate, a vuakat khat zong ngah lo hi mawk, siangtho mahmah. A tansin sung suh bang hong piak ding ahi ve. Hong piak kei, a piate bang, a piate bang, ei Shalom pawlpi hi hang hi kei ven, ei a ci nuam kai ve. Tansin tua pen a vuakat cih pen a om, khat le nih pen a om den lel ei mate, kimawlna pen om vet lo cih mawk bel, tua bel a piak huai, tansin sung suh cih khawng pen, na bawl uh khau hi leh pen a kingah lo ding hi mawk ahi ve mate. In i thungetnate Pasian hong dawnna, tuate hangin ah Pasian kiphat thei a, Pasian biaktak ahihna a thakin ah nisimin, kalsimin ah kiphawk hi cih a masa in ah pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah tuni a i gen ding pen, a thulu khawng beh a tawpna lamah no ma na bulh un la. Rom a lian 12, a neu 1 le 2 sim masa ni in ah. Rom a lian 12, a neu 1 le 2. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. A neu 2na maw, a dihka in ah, a diakin ah a neu 2na. Tuni in ah i gen nop bulpi in ah Pasian i phat theih nadingin, ahih kei leh Pasian deih pen i lungsim hi, mate, i lungsim. A pualam zong pen thupi mah. Gentehna in ah, kei ka lungsim siangtho lele ci-in ah, puan khawng hih tengah kei tuni thuhilh ding pen short pant, a nin pian khawng mate, puan ahi lo, ahi pha lo khawng tawh hong pai leng pen hih tak hi tuan lo mate, hi sam lo. I lungsim puak zia mah zong tawh kisai veve mate. Siangtho lopi khawngah i om pen i lungsim khat zong tawm khat a kisapna khat mah om veve cih khat maw. Hoih pah hang cih nai lo mate. Ahi hang a kituak bang cianga, a kituak a kilawm bang ciang puan pen a hoih mahmah ahih kei hang siangtho sak cih ciang mate. A kituak ciangin a kisilh cih pen. Gentehna in ah, lungsim i pualam a thupi zah kha i lungsim pen thupi zaw hi a ci nuam mate. Lungsim thupi lele, cia ut banga sila gamta om ziau cih pen hi thei lo. Bang hiam cih leh i lungsim zui-a kigamta hi mawk hi. I lungsim zui-a kipaukhia hi mawk. Ngaihsun lo a kipaukhia ziauziau thei te napi in, a tamzaw pen i lungsimah hun khat lai-a i ngaihsutsutna tawh kizui-a kisemkhia. A hoihna i sep zong kigelgel in ah kingaihsunsun in kisemkhia. Tua mah ban a hoih lo i septe zong hun khat lai mah i ngaihsutsut hi in ah, i ngaihsutsut khit tak ciangah hong piangkhia. Khaici tuh mah tawh kibang. Khaici kituh in ah thakhat thu a a gah kilo pah lo, kine pah lo. Ahi hang va tuh kei lehang hih a kung hong po lo ding, hong pak lo ding, a gah kine thei lo ding. Tua mah banah i lungsim a thupina, i lungsim puakzia tungtawnin ah ni khat ni ciang hong kilangkhia ding. Thakhat ah hong kilangkhia lo pah thei ding. Gentehna in ah a hoih, na hoih khat sem, Lai Siangtho sim, ni khat ah pongman tang khat maw, tawm khat maw sim. Tua i sim pen kum khat ah kilamdang hanan khol lo ding ve mate. Khangpah hanan lo ding ve. Ahi hang kum 5 hiam, kum 10 hiam khat takteh en kik le nidangah i sim ngei loh hun leh tua i kipat i sim khit kum 5 hunte en kik lehang ei le ei in thei pen ding. Tua mah ban i lungsim puak pen tuni in ah ki-en, khat le khat ki-en, tu no teng khempeuh in kei hong en, ken note khat khit khat hong en. Ahi hang i lungsim puakzia i kitel ding pen haksa hi. Mate. Ahi hang kei le kei ki-en leng kei le kei kitel. Tua mah bang khat ciat ei le ei lungsim ki-en lehang ei a kitel pen hi. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah, mi mai-ah pen kingah, mi mai-ah pen kineih thei. Mi khempeuh kineih thei. Mate. Kikhem om lo. Kitheih, i kitheihsa. Ei le ei kitheih. Mi mai kikhem thei lo. I hoih lohna ahi zong bang ahi zong kikhem thei. Ahi hang ei le ei ki-en taktak leng pen ei le ei i kikhem pen lauhuai mate. Tua ahih manin ah ahi hang kikhem den hi ve. Ei le ei kingaihsun tek leng maw, kikhem den. Ei le ei i nuntakna ding mahmah zong, i nuntakna, i innkuan sunga ding hi ta leh, i nasep ding hi ta leh, kikhem den. Pasian mai zong khem den, ei le ei kikhem den. Tua pen tuni in ah a thupi mahmah. I lungsim hi tengah bangci, leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhel in ci. Lungsim kikhel ding pen Pasian in hong deihsak. Bang hiam cih leh Pasian i lungsim a kikhel kei leh khantoh nading om lo. I ngei kibang den mate, kibang den, kibang den. Tua ahih manin ah i lungsim khel ding. I lungsim khel photphot lehang i sep, i nuntak zia, i sep zia pen, i kampau zia pen damdam hong kikhel ding. Tua cihsa mah bangin ah thakhat thu in pen kikhel pah le pen ki-ut ahi ve maw. Khanglui pau in hi leh, sasan, pasan sial nek bang mate, hi vat ding. Tui khang bang hi to vat ding hi leh, a kuamah peuh ki-ut, tun zong hau nuam, hau pah, na tawm khat sem ni, kei bang sem ni, hau pah ding cih dan khawng ki-ut pahpah. Na khat pan dingin gualzo pah ding cih khawng ki-ut thei mate. Ahi hang hong hi pakpak den lo. Ahi zongin ah hun khat ciang hi ding cih pen tuni in ah a thakin ah kipulak nuam hang. I focus nop a pen bang hiam cih leh, Pasian muhna ah, tuma cih mah bang mite muhna pen kisel thei, kikhem thei, kineih thei. Ahi hang Pasian muhna ah a kiselcip thei om lo hi cih mate. Tua sungah pawlkhat, Lai Siangtho pawlkhat sim ni in ah, tua tungtawn in ah no le no zong Kha Siangtho in ah tel theihna hong pia hen la, PowerPoint khawng hoihtak na hih thei leng a lai, tam, hih sang tampi tak om. Ahi hang nih le thum kong na khat om in ah tua teng sim ni in ah, Thuhilhna, thuhilh kik nai lo, Thuhilhna maw? Late Paunak khit ah. Thuhilhna, Solomon tun ma ah. Thuhilhna a lian 12 a neu 14na ah. A pha hi ta leh, a sia hi ta leh, a sim thamin i hih simte nangawn, i hihna khempeuh ah Pasian in thu hong khen ding hi ci. A Lai Siangtho i teng khawng na om zel. Khat veivei te lah mai khin hi kici napi in Lai Siangtho sung i teng na om zel ahih ciang buai huai mate. Tua ahih manin ah Thuhilhna sungah a lian 12 a neu 14na ah bang ci hiam cih leh, a pha hi ta leh, a sia hi ta leh, mi muhna bek hi lo. Hih pen mi muhna zong hi lo. A sim thamin i hih simte nangawn, i hihna khempeuh Pasian in thu hong khen ding hi ci. Tua ahih manin ah mi pen a tamzaw in ah mihing pen bangci dia, mi muhna ah cih pen kithupisak pen. Thupi lo a ci hi lo. Ahi hang a thupi pen ei le ei i kisittel ding kisam. Pasian tawh i kisittel ding. Tun, numei zaw deuh teng ci ni. Nupi i hih hang ci. Numei zaw deuh teng pen tuni kikhop ma in ah man mai-ah nih vei thum vei bang hong ding zaw deuh dei ve maw? Bang hang hiam cih leh biakinn pai ding i hih teh, milak pai ding i hih teh, a kilawm lo mate. I tanakhate ahi zong, bang ahi zong, a kilawm lo lawmlawm. Tua teng muh ding, en ding in ah kipuah hi ve maw? Khial cih nai lo maw? Tua pen numeite pen tam zaw deuh, pasalte bel ahih leh khat vei khawng ki-en in, cisuk ziau in man ziau thei. Pawlkhat bel ki-en en zong om thei veve mate, khat le khat kibang lo. Ahi hang, cihnopna, mihing muhna ding nangawn ah khat vei kikhop pak ding, nai khat sung i kikhop pak, i kimuh pak ding nangawn zong pen a hoih lo lawmlawm, ki-ut lo mate, kipuah nuam, ki-en pha nuam hi ve. Ki-et ding mah, kipuah phat ding mah ahi ve. Tua leh, tua zah in ah thupi ahih leh mate, hih zah in ah tawmvei i kimuh ding, pawi khat i pai ding, ahih kei leh mi inn ah i hawh ding khat, biakinn ah i kipai ding ciangin ah, Pasian i zahtak zah in le mihingte i zahtak zah in, i ki-et zah khat in ah, ei le ei pen nisim in ah i kikhem den hiam, ei le ei i ki-en hiam, i kisit hiam, cih a kisam ahi. A thumna, Lai Siangtho thumna dingah Hebrew sungah, Hebrew sungah, Hebrew a lian 4 a neu 13na ah, Hebrew a lian 4 a neu 13na ah bang ci hiam cih leh, Pasian mai-ah selcip theih ding bangmah om lo hi. Eite khempeuh i din nading Pa mai-ah a kipiangsakna khempeuh a kiliah, a ki-im theih om loin kimu sinsen hi ci. En bel mu lo, ahi hang Lai Siangtho in bang ci, ei hong bawlpa Pasian mai-ah a kiselcip thei ding bangmah om lo bek tham lo in ah, eite khempeuh din nading Pa mai-ah a kipiangsak na khempeuh, Pasian piansak loh na khat zong om lo. Pasian in ah i lungsim nangawn hong piansak ahih manin ah, i lungsim nangawn pen kiliah lo in ah, ki-im thei lo in ah, kimu sinsen hi ci mawk ahi ve, Pasian mai-ah. Tua ahih manin ah ei pen biakinn mai-ah, pulpit, biakinn sungah pulpit mai-ah i din ciang bek in ah, Pasian hong bawlpa Pasian mai-ah a ding kisa kha. Nunglam in ah hih kha tawh biakpiakna, Johan a lian 4 a neu 24 sungah, tua khatvei ka genna sungah bang gen ka hiam cih leh, biakpiakna i cih pen hih kikhopna pen biakpiakna hi mah hi. Ahi zongin ah mihingte i bangci dia ciangtan hun hi in ah, ei a bang hi leh nai 4 pan nai 7 maw nai 8 maw sung Pasian min phatna biakpiakna. Tua i man khit tak ciangin ah ei pen biakpiakna cih a man a kituat mate. Ahi zongin ah kha tawh nungta, Pasian in ah a kha, ama nuntakna kha mahmah hong muamsuk in ah, tua khit ciangin ah a nungta ahih mah bangin ah hih i kha hong lakkhiat masiah pen kha nuntakna i neih laisiah, i dikhuih a bei masiah, a khawl masiah pen a nungta hi mawk ahih manin ah biakpiakna pen khawl lo hi ci. I kampauna bek zong, i nasepna ahi zongin, i mawtaw hawl laitak ahi zongin, ei pawl pen a lungduai ding, Pasian hong sinsak vive ci pian hi ve hang maw, i thungetna. I mai-ate kingak zo lo, ahih kei leh i nungate na hon hong tum ciang kiheh cihte pawl mate. In, tua hun sung zong pen Pasian a kibia hi ve mate. Bang hiam cih leh i nuntakna ahi kha, Pasian hong mup kha pen kilakhia nai lo, kilakik nai lo ahih manin ah, nungta lai ahih manin ah, biakpiakna pen hih i hun, ei ciangtan hun sung bek biakpiakna hi lo in ah, i kha hong kilaksak masiah pen biakpiakna hi cih kei muhna tua sungah. Tua ahih manin ah kha tawh biakpiakna i cih pen a tawntunga biakpiakna hi. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah i lungsim nangawn kiselcip thei lo. En pen a kiselcip thei kisa mate. Ahi hang mi mai-ah i bangzah takin i selcip theih hang Pasian mai-ah kiselcip thei lo hi cih pen Lai Siangtho sungah tampi takte lak panin ah tawm a en ahih manin ah i theih nading, i tel theih nadingin ah cihna ciang tawh a ki-en pak hi hang, tha a kipia nuam. Aw, den ciangin ah a dang i na khat theih bangin ah ngen suk lai ni in ah. Tua khit ciangin ah Job sungah en lai le hang maw. Job sungah Job a lian 28, a neu 24. Job 28:24, tuni pen Lai Siangtho hong tam pian in ah. Job 28, sorry. 28, a neu 24na bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, amah in leimong dong mu a, vantung nuai-ah a om na khempeuh a mu thei hi ci. Tua ahih manin ah i biak Pasian pen bangzah takin ah, bang ci dia, Pasian pen itna Pasian hi mah mate. Pasian pen itna Pasian, hehpihna tawh gupkhiatna kingah ahi hang, Pasian pen a kihtakhuai Pasian, na khempeuh a mu hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah ama deih loh tawh a kituak hi leh Pasian pen a lauhuai, Pasian pen zahtak. Tun en, ko neu lai khawng in ah ci leh siate pen kizahtak, sang siate, a dihkah maw, sang siate a kikihta hi mai, a zahtak dan kisiam lo maw, kihta hi mai. In sang bang i pai takteh khualam bel i theihsa i ciah lam kawi khawng mate, lam kawi khawngah siate hong pai in ah, i nungah hong pai in ah, a pongman, hoih tak mah, a ngei bangmah kipaisak in ah, a kiu tung, a muh loh lian takte vil ci ta i lian, a kik ciang hong muh loh ding, tua dan a bang ci dia, zahtak bek hi lo, kikihta. Lam khat pan bel ahih leh zahtak dan a siam lo kihi in cin maw. A hiang kikihta hi mawk hi. In Pasian pen tua zan kihta zo zen le hang mate. Pasian deih lohna hi thei in ah, pelh zo le hang. Ci ciang gamtat lam pang pen a pai kei tawh kibang leuleu maw lam khat pan. Ahi hang Pasian umsa ahih manin ah, Timote masa lian 2 a neu 4na in ah, mi khempeuh in gupkhiatna ngah in thuman thutak a theih ding Pasian in deih hi ci mawk ahi ve mate. Tua ahih manin ah ei pen gupkhiatna ngahsa vive a tamzaw i hih manin ah thuman thutak a thei ding san ah a kalsuan ding vive i ta hi ve. In a kalsuan khin zong kihi in ah kahto semsem ding mate, a sangna lamah ka kahto hi cih a kahto semsem ding hi mawk ahih manin ah Pasian hoihna, Pasian nungkum a i mutu mate, Pasian sut, Jesu sutna lamah a taito semsem ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah i Pasian, i biak Pasian pen thuman Pasian mate, a citak Pasian, tua ciang a itna Pasian, tua ciang a siangtho Pasian cih vive hi mawk ahih ciang, ama pen a hoih lo khat mahmah om lo ahih ciang, tua lamah tai ding vive hi mawk ahih ciangah gamtatna zong pen a kisam lua hi ve. Gupkhiatna ngah nadingin ah gamtatna pen kisam lo mah hi ve. Ahi hang Pasian thu um mi khat in ah lam khat pan bel ahih leh, Sia David La te khawng a gen ciangin ah ei a sang a zah tampi a thuk zaw hi leuleu, Sia Mung Tawng te khawng in a gen uh bel, tuate bel amau siapi hong hi ta ahih ciangah in gamtatna bekbek cih pen hi lo hi, mate. Sia David La te khawng a cih leuleu ciang ei pen Pasian ta hi khin, mate. Gamluah za hi khin, kumpi za hi khin i hih manin ah i sep ding hi a cih tak ciang gamtatna mah a pai ve. Ahi hang en pen a tua lam usapi masa lo in ah a thei khin dingah kituat ta ahih ciangah a gamtatna lam, ei lelhna lam en a kingen ahi ve maw. Amau cih a khial lah hi tuan lo, ei zong a khial hi tuan lo. Ahi hang a view khat tek pana kingen ahih ciangah in amau hihna, amau i genna pen hoih ka sak mahmahna pen bang hiam cih leh tua tel takpi ding, mate. Aw, gentehna in ah ei Australia Prime Minister kumpipa ta bek dingin kituat lehang zong, amau zong ahi lo napi khawng va pai kha lo ding, va pai lo ding. A kithuahpihte uh zong ei mawkmawk tawh kithuah lo ding, mate. A sensang, hua upa, a pa i lawmte tawh, tua dan bek tawh kithuah ding uh hi pah hi ve. Tua mah bangin ah ei zong pen i kithuahpih pen thu um mi tek hi, a tamzaw thu um mi vive mah hi hang. Ahi hang tua pen telin hi lehang pen Lai Siangtho sung telsiat taktak hi lehang pen a tua ding mah ahi ve. Tua hi ciang gamtatna pen gen kul nawn vet lo. Gamtat hoih lo a gamtat ding pen kihilh kul nawn vet lo ahi ve maw. Ahi hang ahi tel lo mawk hi ciang, mate. Pasian kumpi za i hihna, Peter masa maw, Peter nihna maw, a lian 2 neu 8, 9, mate. Pasian tapa i hihna, gamluah za i hihna, prophet kamsang za, kamsangte i hihna, tuate en tel lo, a tuate kigengen in ah hi hi leng pen, tel in ah hi leng pen, tuate gamtat dan koi dan hiam, mate, a sep dan ding uh koi dan hiam cih en lehang tua zui a kitai ding mah ahi ve. Ahi hang tua mun thei lo ahih manin ah a tua ding pen a kihilh hi ve, thuman thutak i cih pen tuate mah ahih manin ah, thuman thutak ah tuate kihelsiat ahih manin ah, hih Pasian in ah i nuntakna hong mu bek hi lo in ah i ngaihsutna pen Pasian in a neng a tawng in ah hong mu hi cih. Pasian mai-ah a kisel khat zong om lo in ah, a kiliah khat zong om lo in ah, siang sitset in ah kimu hi cih pen i theih nading tua kipulak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah Job sung mah hi, a lian 31 a neu 4na ah, Pasian in ka gamtatna khempeuh thei a, ka kalsuanna khempeuh a hong mu hi ci. Job a lian 31 a neu 4na, a lian 34na en lai lehang, 34na, 21 panin ah 22na sungah en lehang, Pasian in mihingte gamtatna khempeuh hong en cik a, i kalsuanna themno dongin hong mu khin hi ci mawk ahi ve. Pasian i mit pen mun khempeuh mu hi ci mawk ahi ve. En pen tawmcik khat bek kimu. Ahi hang Pasian in ah mun khempeuh mu bek tham lo in ah i gamtatna khempeuh hong en cik hi lai. Hong mu bek hi lo, hong en cik mawk ahih ciang hong muh loh phamawh mawk ahi ve. Hong en cik a, i kalsuanna themno dongin ci mawk ahi ve. I kalsuanna themno cik dongin ah hong mu khin hi ci. Gamtatsia mite a buk theih nadingun a selcip zo ding khuamial khuazing koimah om lo hi ci. Tua ahih manin ah gamtatsiatna a kici peuhmah pen Pasian mai-ah a selcip zo ding khuamial khuazing cih bang om lo. Pasian mai-ah khuamial khuazing om lo hi cihna tawh kibang. Mate, muh zawh loh nadingin ah, i gamtat hoih lohna ahi zongin, Pasian muh zawh loh nadingin leitungah, leinuai-ah khuazingna cih bang om lo hi. Mun khempeuh pen siang sitset in ah, vak in ah, Pasian a dingin ah muh lohna om lo, muh zawh loh om lo bek tham lo in ah, i kalsuanna themno nangawn hong mu zo hi ci. Tua leh bang cih mawk ding? Tua ahih manin ah khat veivei teh i gen nop ah, aw, kei pen siangtho zo keng ei. Kei pen ci, ei mihing hi mawk hi cia, mi tawh ki-etteh kha thei pahpah hi ve. Aw, siate bang kihi zo kei, upate bang kihi zo kei, aw, hua tengah midangte bang kihi zo kei, pawlpi dangte bang kihi zo kei. Tua hi teh phamawh kei e, mate. Kikhawm dah ning. Pasian lam zuan dah ning. Ka ngei bangin om lel ning, a ci kitam thei ve. Pongmanin om lel ning, mate. Ka om ngei bangin om lel ning, ka gamtat ngei bangin gamta lel ning, phamawh kei, a ci mi tampi tak kiom thei. I nuntakna ah haksatna i tuah ciang, i lung a kiat hun ciang, phamawh kei, Pasian hong theihsa hi. Ei le ei kihehnem, ei le ei kimaisak, Pasian lam zot kul kei. Thu nget sese zong kul kei. Ei le ei kimaisak a, Pasian in na khempeuh thei khin. Pasian ka deihna thei khin. Thu nget kul kei. Mate, Lai Siangtho sim kul kei, cih dan khawng kinei thei ahih manin ah, tuni-in ah hih Pasian in na khempeuh a muh, Pasian in hih a hoih lohna, a deih lohna i tel ciangin ah Pasian i kisap lam i theih nading hi zaw. Amen. I hoih loh lam, Pasian muh loh nading panin i kiselcip zawh loh lam, ahih kei leh thuman khat zong om lo, ei hih zawh, i hanciam zawh khat zong om lo, i selcip zawh khat zong om lo ahih lam i theih tak ciang, Pasian bekin hong honkhia thei ei cih. Pasian kiang mah bel ning ei. Pasian mah bel ning ei. Pasian mah zuan ning ei. Thu mah ngen zaw ning ei. Mate, Pasian mah bel cinten zaw ning ei cih i lam a kihanthawn nuam zaw hi hang. Amen. Tua pen a thupi pen. I nuntakna i lungkham hun om thei, i lungkiat hun om thei, i thanem hun om thei. Tua hun tak ciangin ah Pasian pen a taisan taktak i hih loh hang i lungsim tawh Pasian i taisan hun tampi tak om thei. Lai Siangtho ka simsim hang tel tuan keng. Ahih kei leh Lai Siangtho ka simsim hang thupha la sang tuan keng. Aw, ka tu ka tate hong pil tuan kei, kikhel tuan kei. Kei zong kilamdang tuan keng, i cih hun om thei. A ci om kha thei. I hih manin tua bang dinmun i om khak leh tuni-in ah bang tha kipia nuam hiam cih leh, Pasian muh loh khat zong om lo ahih manin ah, tua mun panin taikhia lo zaw in ah Pasian kiang mah zuat kik ding. Pasian thei lote in ahih leh Pasian kiang zuan nuam lo. Khuavak, Pasian omna pen vak in ah a kiselcip thei khat zong om lo ahih manin ah tua mun zuan nuam lo in ah mun dang a paikhia nuam. Ahi zongin ah i Lai Siangtho simna sungah Pasian muh loh nadingin ah khuamial mun khat beek om lo hi ci mawk ahih manin ah, Pasian kiang pan i tai se sangin ah Pasian kiang mah i belh zawk ding tuni-in ah nakpi takin ah thupi hi cih tuni-in kizasak nuam hi hang. Job pen Pasian in, Job a masa lamah Job sim pak, en pak sai ni, ka lungsim ah om pak khat. Job a lian 1 sungah a neu 6na, 7na, a neu 6na panin ah sim ning in ah, Job a lian 1 a neu 6na panin ah, ni khat ni-in Topa omna ah vantung mite hong pai uh a, tuate lakah Satan zong hong kihel hi. Topa in Satan kiangah, koi pana hong pai na hi hiam, a ci hi. Satan in Topa dawngin, leitung khempeuh a lu pan a taw dong vak kawikawi in ka va phehlehna mun panin ka hong pai hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in Satan kiangah, ka nasem Job na phawk kha hiam? A paubaang lo a thutang, ci hi ve. Pasian in ah Job pen a paubaang lo a thutang, Pasian zahtakin gamtat hoih lo a pel amah tawh a kibang midang leitungah na mu kei ding hi, ci. Pasian in Joseph pen, Joseph ci pah, Job pen a thuman, Pasian a zahtak thutang, paubaang lo, gamtat hoih lo a pel pa hi, ci. Ahi hang a lawm a it mahmah thumte in ah a hoih lohna a zon ciangah tam cih tak tam. Sim, a kizom in a sim phei leh a lawm teng thum mah in ah a hoih lohna teng, Job nang tabang tua, tua, tua ci a cihna pen a kizom in ah sim zom le hang, Pasian in ka midik pa hi a cih nangawn pen mihingte a dingin ah a hoih lohna pen a dil a dil a. Tua ahih manin ah mihingte muhna, mihingte ciangtanna tawh i kalsuan le pen mi siangtho, midik cih pen kimu ngei lo ding. Ahi zongin ah Pasian in ah midik, mi siangtho hong ciapteh ding pen kisam. Tua thu pen i theih tak ciangin ah Pasian mah i belh tantan ding kitangsam ahihna. Late 139na, Late nambat 139na ah, Late 139, tang 23 le tang 24na ah, 139, 23 le 24na ah, Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in, kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siattheihna a om kha hiam hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. Late siapa in a bang ci. Tuma i cih ei khat veivei ciangin ah, aw, ahi ci le laih leh i lungkia in ah Pasian i hong sit ding pen ki-ut lo. Mate, Pasian kiang panin ah kitaikhia. Ahi zongin ah Late hih la atpa in a bang ci. Pasian aw, kei hong entel in ci mawk hi. Tua ahih manin ah, tuma i cih mah bangin ah, man ah i ki-ettel pen ka mai-ah bang a etlawm lo bang om hiam? Mate, a nin bang bang om hiam? Cih i ki-et zah khatin, Lai Siangtho sungah ki-en in ah Pasian i kisittelsak ding nakpi tak thupi hi cih. Tuni in ah ei thu-um mite a dingin ah Pasian i nuntakna, Pasian i ki-et, i kisittelsak ding. Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in. I gamtatna, i pualam sangin ah bang, Pasian in bang thupisak zaw hiam cih leh i lungsim thupisak zaw. Tua ahih manin ah Late lai-atpa in ah ka lungsim hong thei in ci mawk hi. Pasian, ka lungsim hong sittel in, ka ngaihsutnate hong thei in. Ka lungsim hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siattheihna a om kha hiam hong en in. Ei le ei pen kithei lo, kitel lo. Ahi zongin ah Pasian tawh i kisittel ding. Pasian a thei mite, Pasian a it mite in ah leitungah a mawh lo kuamah om lo, a khial lo kuamah om lo, a khial thei lo zong ki-om lo. Bang hang hiam cih leh mawhna tate hi ta hi cia. Mawhna i pana a piangsuk hi in ah, Pasian hang bek, hehpihna hang bek tawh gupkhiatna a kingah. Ci le sa panin ah a kikhial thei lo hi lo, kimawh thei lo hi lo. Ahi zongin ah tua mun panin ah puk ding hi lo a, Pasian aw, hong entel in, hong sittel in, Pasian tawh, Lai Siangtho tawh i kisittel den ding nakpi takin ah thupi hi ci. Kei sungah siattheihna a om kha hiam? I lungsim mi i ki-etsak leh, mi i kisitsak leh, mi in pen a tamzaw hong phat lel ding, nang pen hoih lel teh. Thupi ci ei, mate. Siam ci ei, pil ci ei. I nu i pate khawngin hong tai le bek hi ding. A dangte in pen hih gam khawngah kitai kitot cih khawng deih lo mawk uh hi cia. Very good, hong ci mawk lel. Hong ci lel mate. Siam lua. Hoih lua. Mangpau kam khat i pau thei, very good, hong ci lel ei maw. Hong pah, hong lamsang uh ei maw. Hoih lo cih nai lo mate. I kha ding ka gen nopna, mi kisitsak ding hi leng kuaman tua zah hong sit ngam ding zong om lo mate. Hong sit zo ding zong om lo. Ei le ei kithei pen hi mawk ahih manin ah Pasian mah i kisitsak ding nakpi takin thupi. Pasian hong sit in, ka lungsim hong sittel in. Kei sungah siattheihna a om kha hiam hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. Nakpi takin ah thupi. David kumpipa, David, David kumpipa pen Uriah i zi mawh tawh mawh bek hi lo in ah, a pasal, a zi Uriah va that, mi that pa hi ve maw. Tua bek tham lo in ah, a galsimna sungah mi tampi that, mi that pa hi ve, David pen, David kumpipa pen. Mi zi tawh khial bek hi lo, a pasal nangawn a thahsak hi ve. Ahi hang Pasian in bang ci hiam cih leh, ka midikpa. Kawlpau in ah ငါ့စိတ်နဲ့တွေ့သောသူ, ka lungtang hong sukha pa, ka lungsim hong sukha pa, ka midikpa ci mawk ahi ve. Bang hang mi that pa, bang hang mi zi tawh khial bek tham lo a pasal a that, mi tampi tak gal sungah a that pa pen Pasian in ah ka midikpa, ka itpa, ka lungsim tawh a kituakpa, ka lungsim hong sukhapa bang hang ci hiam cih leh, Pasian a khelh hangin ah, Pasian mah zuan kik in ah, Pasian aw, ka lungsim hong sittel in, ci ngiat ahi ve. David, David kumpipa in ah. Tua ahih manin ah Pasian mi, i lungsim pen siat cih takah sia thei, mihing pen mate, siat cih takah sia. Ei i lungsim, ei i theih pen i ngensa mah bangin ah. Tua mun mah panin ah ei pen khat veivei teh kiselcip nuam. Mihing i hih manin ah kiselcip nuam. Aw, i mawhna khat, khelhna khat i bawl leh tua hong kitheih loh nadingin ah khat tawh kiselthuah nuam. Hong kithei kha leh cih a dang khat tawh sel kik nuam. Kiliah, kiliah, i kiselsel, i kiselsel tak ciangah i mawhna teng i lakkhiat ding haksa ta. Tua tengin ah bang tawh hong kigamlasak hiam cih leh, Pasian tawh hong kigamlasak. Pasian zuan kik. Aw Topa, mawh kha ing ei, khial kha ing ei, ka ngaihsutna khial kha ing ei, mate. Pasian ta dingin ah kei kilawm kei ing ei, na tapa dingin ah kilawm kei ing ei, ci-in ah Pasian tawh mawhna, i mawhna le i khelhnate thum leng Pasian in tu le tu mawhmaina a pia hi ci. Amen. Tu le tu a mawhmaina hong pia pahpah Pasian. Hong maisak khinsa ahi zong tua i khelh khak dingte nangawn zong, i khelh dingte, i khelh liante nangawn zong mawhmaina ngen leng hong maisak pah Pasian. Tua ahih manin ah i sel tohtoh sangin ah, mate, i sel tohtoh, khat khit khat i sel khit takteh, hong maisak in i cih ding haksa ta hi. A innkuan sungah zong, nu le pa kikal ah zong tua mah, mate. Hong maisak uh i kicih ding haksa thei. Ahi zong Pasian mai beek ah, mate, mite mai ah hong maisak uh i cih ngam kei leh zong Pasian aw hong maisak in i cih ding pen kinaksak. Pasian na khempeuh a thei Pasian, na khempeuh hong mu Pasian, i lungsim hong mu Pasian ahih manin ah Pasian hong maisak in, Pasian aw ci-a ama mai i zot den ding. Aw, na mai nuai a kisel thei khat zong om lo ahih manin ah, hih ka khelhna pen hong maisak in ci-a Pasian mai ah a manlang pen le Pasian mai ah a tawntung in ah mawhmaina i nget den ding pen ei thu um mite a dingin ah a kitangsap hi khat hi cih pen ken tuni-in ah a thakin ah thang pia nuam hi. Tua ahih manin ah khial den ni cih ahi hi lo in ah, tha kipiakna hi lo in ah, kikhial thei, kimawh thei. Ahi zongin ah i mawh, i khelh khak, i thanem khaknate panin ah Pasian nusia, nungngat loin, mate, nidang ciang mawhmaina ngen mai ning ei, Pasian in hong hehpih, ni khat ni teh hong hehpih mai in ci, cih hi lo zaw in ah Pasian kiang panin ah i taikhiat, nungngat lo zaw in, i mabante zomzom lo zaw in ah, aw Pasian aw, hong hehpih in, hong maisak in, mailam ah zong ka khelh loh nadingin nangmah mah in, Kha Siangtho mah in hong makaih in, hong tonpih in, hong hehpih in ci-in ah Pasian kiangah a manlang in ah Pasian zuan a, mate, thu i nget, i bangci dia, Pasian tawh i kinai zawk ding, Pasian kiangah i thum pahpah ding tuni-in ah nakpi takin ah tha kipia nuam hang. Bang hiam cih leh Pasian pen lungsim a en Pasian. I Lai Siangtho sim Rom a lian 12na sungah bang mu hiam cih leh a neu 2na, i lungsim i kikhel ding Pasian in hong deihsak. Kikhel un ci ahih teh i hanciam ding zong kisam ahi kha tam cih pen i Lai Siangtho sungah, mate, Pasian Kha Siangtho muang a, Kha Siangtho tha tawh kikhel sawm ding kisam. Lungsim a en Pasian, ngaihsutna a tel Pasian. Tua ahih manin ah a thudangte sangin ah tuni-in ah a thakin i lungsim puahpha ni, i lungsim ei le ei sittel ni, midangte a sittel kei ni, mate, midangte kimuhsak zo lo. Ei a cih tha, i zi i pasalte a nangawn kimuhsak zo lo, i tate a nangawn kimuhsak zo lo, mate. Tua ahih manin ah ei bek mah, ei a pen Pasian tawh kisit in ah, Pasian tawh kisit tel ni. Pasian mai-ah a siangtho zo ki-om lo ahih manin ah Pasian kiang mah neh zaw ni. Halleluiah. Man sungah i ki-et pen tun, tua i pai ma, i kikhop ma, i pai a i ki-et pen tun nai 2 sat pan i paikhiat zawh. Bangci hiam cih kitel nawn lo mate, kithei nawn lo man sungah i ki-et pen. Tua ahih manin ah i lungsim pen bangzah takin ah kithei lo zaw lai ding hiam cih ahih manin ei le ei kisittel ding. Thu ngen ding, kisittel ding. Aw Pasian deih loh khat hi ei cih i theih leh Pasian mah zuan ding, thungetna, Pasian tungah kisik ding, kisik kik ding. Tuni-in ah tua a thakin ah, a kitel bialbual ding hiam bel thei khang in, i ngen nop bel ahih leh mal khat hi lel mate i ngen kei hang. A Lai Siangtho teng pen i sang tamzaw no zong Kha Siangtho in ah hong telsak in ci-in ah, tua ciang na lungsim ah hong lut ziahziah ding, hong telsak ding, Kha Siangtho mah in ah hong huh ding mate. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah a kiliah, a kiselcip khat zong om lo a, mihing mai-ah ahih leh kisel thei, na khempeuh a tamzaw kisel thei, kiliah thei, kiliah sim thei, kisel pak thei mate. Ahi zongin ah Pasian mai-ah a kiliah thei, a kisel thei khat zong om lo ahih manin ah, na khempeuh a zing cihna Pasian a dingin ah khat zong om lo a, siang takin ah a mu, hong en cik, i kalsuanna themno nangawn hong mu Pasian ahih manin ah, tua Pasian kiang mah i ciah kei leh, tua hong thu hong khen ding pa zong Pasian, thupha hong pia ding pa zong tua pa mah ahih manin ah, ei le ei kisittel in ah tua Pasian kiang mah i ciah ding, Pasian mah tawh i kisittel ding. Tuni-in ah nakpi takin ah ei thu-um mite a dingin ah thupi ding hi cih tua tha kipia nuam hang. Tua leh i genkhiatna Topa in ah a thakin ah mimal khat ciat a dingin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tawpna lam ci-in ah, thuman Pasian tua i sak masak pen tawh mate Pasian min phatna praise and worship te nong makaih hen la. Tua khit ciang ah i Sia Lam Thang in ah tawpna maw, aman a tawpna thungetna hong neihsak hen ah, tua teng tawh i hunte a zawh bawl hi ni. Leh Topa in ah mimal khat ciat kal khat sung tawntung kem hen la, mai kal ah sing song service ah nuam takin Pasian a phatkhawm ziahziah thei dingin ah mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen aw.